Itinagan ti Ama. Napalabas. Napan ni Hepe Salvador iti pagtaengan ni Mr. Wong. Ngam sa nadago sa pinastrek ni Maximo daytoy. Nagin nalaan da pa'y iti sao. Aging ga nakita ida ni Mr. Wong. Ket iso na mismo tinangibaga ni Maximo apastreken na ti pulis. Iti sa bali abangir. Nagkamang ni Monica ken ni Padre Simon. Ket kas iti sigod. Binalakadan ti padi daytoy. Imbaga na pa'y aging ga iti mabalin. Raumen lat ti balasang ti amana. Kabayatan na. Nakaawat iti awag ni Hepe Salvador. Iso akelat anang isayangkat da iti operasyon. Itagagayem. Dinggen nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Kat na kayo. Sumurot kayo kanyak. Ngam agsipot kayo laeng. Sigun iti naawat ko nga impormasyon. Delikado kano dagiti armado nga da ita iti da ito ang lugar. Nupod no tinayawag kanyak nga impormasyon. Sigurado adakkel ti maitulong na kada tayo. Tapno maduktalan tayo no asino at talaga dagiti kabusor tayo. Isong agsipot kayo, kakadwa. Nawatan nyo. Wan Hepe, matungpal. Jak kayat nga damay sagmak kada tayo. Men! Kumlob kayo! Nakadlawan dagiti kabusor! Kumlob kayo! Men! Open fire! Tira! Parmakan tayo dagiti kabusor! Tira! Aganat kayo lag! Jak kayat nga dadakas na mapasama kada kayo! Tira! Kung naklakit din no umunapay nga agawid ni Papa mangamsi ka, iha. Imbagak mat mama. Agawid ak matla adagos. Apay ngamin amadanagan kayo launay. Kasano asa anak nga agdanag, iha. Amumot a delikado ti sitwasyon ita. Napaggad. Kinapudno na mama. Marikriknak. Amas agpagadak pay ita kan ni Papa. Ngam iti asino man nga adda sakit tinakam na iti pamilya tayo. Monica. Day tati agpaiso ang marikriknak ita mama. Ngam di kay agdanag. Agtali na ti panagraam ko kan ni Papa. Taisukat nga rod ti amak. Nulap sarak salita. Mabalin ako na koy-koy langan ita. Tano may lakon to nagiti malalamid loga. Sigurado masukatanan mamimpinsa namin pukaw ko. Gapo alamid dahi chay ton leon. Nagbunga mo't langan para kan anos kan para ulay ko. Amok. Agtultulo yan kasat ko ita. Iso halong palangin. Boss! Oh! Habay Maximo. Habay kaslama ulamang ka. Daga sa damag, boss. Madama tirang iti bodega. Ania. Di naklabagan kas ka, Maximo. Hamangan malawanan ka. Agpaiso ti pagbagak, boss. Madama itatirang iti bodega. Delikado talaga. Naimbag taadakan, yun. Ang mga nudi mo pa'y amo no anya ti mapaspasamak. Apay, anya aya ti mapaspasamak. Inyawag kanyak ti may sa kadagiti talkag nga staff ko. Ada bodega arena ut da Hepe Salvador. Anya ko makanyak. Uray rauten da amin a bodega dito'y San Bartolome. Awan ti bibiyang ko. Ha? Bay amarauten dati amin a bodega dito'y. Tapno mapnet na. Ha! Buisit kide! Apay kas ti Jarnel yun. Kas nasaan nga interesado iti impadamag ko kankwana. Anya ka ti mapaspasamak. Sumagmamanulaan iti bumalbalas kadagiti armado. Panagkunak. Adun kadakwada tinaglipas. Ngam saan kami pailang agsigurado. Delikado ngamin. Oops! Palpaltugan dakmanen. Agtali na agdaklat dito ayan ko. Sige, kakadwa! Tatakan niyo iti bala! Ti ayan tayo ta pulis! Tira! Delikado na ito. Ang mga... Adda granada ang nakasukbit iti sikat dayta na idasay akabuso. Naskan ang maanak dayta. Maaramat ko dayta. Agarudo ka.
tapno makaasidagak iti naidasay akabusor. Anday ta, aramatak na siya kanada. Ipuruwak ko iti ayan dagiti mang parpaltong kanyak. Anday ta, nagbaligyak. Ita, mapanak iti daydi abanda. Nasken ang masigurado mi, ang maparmak min dagiti rinaot mi ditoy. Anya ti matamak, Pogi. Asino ti rinaot dagiti pulis? Amo, panak-kunak katao ni Mr. Wong dagijay. Sigurado ka? Inawagat dagiti buyot tayo, amo. Narigata na ka ng kontak kadakwada. Tadada ka no iti kabakiran. Ijay da nagpakni. Anyang. Una mo. Isa sigurado ang buyot ni Mr. Wong dagijay. Diyak lakid diag bidot. Nagalisto ti karma para kini Mr. Wong. Amo. No talaga ang buyot na ti rinaot dagiti pulis. Talaga ang nagalisto ti karma. Nasayaat niya rod no nadugtalan dagiti pulis ti ayan dagiti tao na. Kita malaeng no anya ti aramiden itaday jay nga aging tutuso nga jay. Ha! Kita laeng. Anyat madamagan, Maximo. Anya napasama ka dagiti tao ada boteka. Sanda sungsungbat ang tiyawag ko, boss. Sigurado madamapay lang tirangat. Aniya? Sigurado akas na ti mapaspasamak, boss. Makumikom dalaki di makirangrangat kadagiti pulis. Maximo, bilyon kata dagiti chemical di boteka. Kasano ana amuan dagiti polis may papan boteka. Diya mo, boss. Tiyan mo kat nasulinakan da dya lugar. Tiyan mo kat natalgadan da dya lugar nga agbalin abodega ta ito. Diyak mo't ninamnama akas to iti mapasama kita. Saan ko kaya nadamag da ita, Mayora? Iso nga imayak adagos dito'y simbaan, padre. Imayak nagkararag. Asapay la kumataawan ti mairaman nga inosente iti mapaspasamak itaaranget. Gapo iti panangray dagiti pulis iti may sa bodega. Agtalak kay ti Diyos, Mayora. Iso ti manarakan kadagiti mairuruman. Amok adi na baybayan dagiti inosente nga agpaggan. Sapay la kumatakas tang agpayso, padre. Madanaganak namin. Agtalak kay ti na Marso, Mayora Rugante. Di na tayo baybayan ti Diyos. Kitaan nyo na yung bagdag iti na idasay, kakatwa. Ang mga no adapay si bibiyag kadakwada. Dagiti kemikal anaala tayo iti uneg ti bodega. Anadan nyo. Ebidensya amin dagita. Dagiti nasugatan na kakatwa tayo. Nasikaso kadiidan. Nasayat no kasta. Da kayo. Secure the perimeter. Ang mga nukelat nga dadumarok. Ang mga nuadapay sa bali akakadwa dagiti nakaranget tayo. Delikado, no saan tayo idaamas akbayan. Ising. Apay, Sir Leon. Ayan ni Jonah. Apay ngawan. At damat dito'y itay simbang putak saan ka di. Sir, panagkunakat na paniji munisipyo ni Ma'am Jonah. Adda kanong amin tidakas ang mapaspasamak dito'y San Bartolomé. Ni Monica, sa dino tayan na? Adda lakit di ijay silid na, sir. Siguradom laeng ising. Ang mga no'y bagbagam nga adda ijay silid na. Ngam rimwarman gayaman. Ay saan, sir? Adda ti kotse na di tagarahe. Saan arimwar ni Monica? Nasayat no kasta. Diyak kayat tinasukir. Ang mga no niya pa'y ti maaramid ko kinkwana. No kanayon asukiran na. 8 ka dagiti rinaot mi tinapasag, Simon. Anyan. Dagiti kakadwam. Adda ka din ay sagmak kadakwada. Adda sumagmamano ang nasugatan. Ngam pakaragsakak nga ibaga. Awan tinapasag iti bandag mi.
May baglakit din, Narding. Anya ti makagapo. Apay ari na utyo dayjay a lugar. Di mo't ada naawat ko atit. Bayat ti panagsarita mi kini Monica. Dayjay timbaga kanyak ti color. Siya bulab kano dayjay ari na ut mi. Anya. Ket anya tinaduktalan nyo ijay. Ado a chemical tinakumpiskar mi iti dayjay a lugar. Madama nga i-verify dagiti kakadwak. Noan niya dagijay a chemical. Ngamadan atap ko a chemical dagijay. Amar aramat iti panagaramid iti droga. Diyos ko. Itay lang nabit. At da droga na kumpiskar iti kabangibang nga ili. Ket nagdinamag pa'y nga da pakay na igan ni Don Leon. Kadagiti na kumpiskar a droga. San ka di? Pudno dayta, Simon. Ngamkas iti nakunakon. Saan kami nga agsarden? Aramiden mi ti amin. Tapno madalosan ti ili ti San Bartolome. Papa? Naimbagman tayo masidig ka. Itay pa'y ngamin anadlaw ko apalpaliiwan na. Kas iti kanayon nga ibagak, Papa. Saan ka nga agatap iti mapalpaliim mo kanyak? No talagang awan ti dakas nga aramidam. Anya? Talaga na tangsit kang agsasaw. Saan, Papa? Dakla kaya't amay sagmak ka. Anya ko mati pa kay sagmak. Sikati kanayon amang ibaga ang napaggat itan ti San Bartolome. Ngam ita? Kas na ibagbagam nga awan mo't gayam, ti paggat. Anya ka di talaga ti agpaiso, Papa. Ngamin, talaga adya kon maawatan, no anya ti mapaspasamak ita. Kompleto ka di day ti a report nga intad mo kanyak, Hepe. San pa'y, Mayora? Initial report pa'y lang dayta. Madama pa'y lang amin ti investigasyon. May papan iti panang raid mi iti maatap a siya bulab. Anya? Siya bulab ko na? Wen, Mayora. Iso nga ro da kayat may ama kumpirma, no anya ti agpaiso. Ngamin, talaga maatap a chemical amar aramat iti panagaramid iti droga, dagiti naalami iti dayjay a lugar. Makapadanag ti jar ita ni Sir Leo ni Ma'am Chona. Nang rona no agungag. Ay sus, agnir-nervyosak no ko ha. Pangaasim, ising. Maawatam ko mati mapaspasamak. Amumot no anya ti pagdaldalanan ita ti pamilyak. Uwan, ma'am. Maawatak dayta. Ibagbagak laeng ken ka no anya ti marikriknak. Chona! Ma'am Chona, ay ayaban na kan ni Sir. Kasayaatan siguro Chona! mapan kan ijay ayan na. Tamangan no nakarkaro pa'y ama kaungot dayjay. Siya bulab. Kunam, Chona. Kasta ti atapan dagiti pulis. Kasta timbaga kanyak ni Hepe Salvador, itainyag na iji opisinak ti initial report. Ti ayop ang Mr. Wong. Talaga kaya matuso. Ngaman niya nga itimbo nga ti kinatuso na. Awan sigurado adakkel manen ti pukaw na gapo iti napasamak. Anya ti kayat mo asawan, Leon? Ada ka di amom iti dayjay a bodega, ama atap, asya bulab. Anya? Di ka kati agpampanurot yun Hagasam ta atapang pa'y nga tamok. Agdamdamag aklaan. Panagkunak katrumbang lama amuak no anya ti agpaiso. Gaputa nakakaasi akon amang kalkalob iti pudno nga aramid mo. Isid-sidir mo kanyak ti mararamitam. Ayop ka, Chona! Anya ti mapasamak iti panagsubang da Mayora Chona ken Don Leon. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Rinaut de Hepe Salvador ti Maysa Adiso ket adangarod ti napasamak aranget. Nupay kasta,
Baligi na parmek na hepe dagiti nakainkwentro da. Kaya't dapay na kumpiskar da kemikal, amaatap amar aramat iti panagaramid iti droga. Iti sabali a bangir, nalaos ti pungtot ni Mr. Wong, apama na naamuan na tinapasamak iti bodega na. Ngem awanen tinaaramidan daytoy, gaputan na duktalan ng dagiti pulis ti mapaspasamak iti nasao a lugar. Kabayatan na, kinumprontar ni Mayora Chona ni Don Leon. Itagagayem, denggin nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Anya ti kayat mo asawan Leon. Adda ka di amom iti daydi a bodega a maatap asya bulab. Anya, di ka katiak pampanunot, Chona. Agasun ta atapang paingat tamok. Agdamdamag aklaan. Panag ko nakatrumbang la maamwak no anya ti agpayso. Gaputan nakakaasi akon amang kalkalob iti pudno nga aramid mo. Isidsidir mon kanyak ti mararamitan. Ayop ka, Chona! Leon, kabaalan na ko na pagsawan iti kasta. Abay kay dinasaan! Hoy, Chona, laglagi pang asyak ti makagapo, no apay anador as ti biyak mo. Siyak ti makagapo, no apay nga adda ka iti ayan mo ita. Isungawan ti karbangam, amang iparupa kanyak iti panangkalkalog mo iti aramid ko. Nawatam, ha? No kastamat lang. Nasaysaya at pay nga ibas kag kalaangan, Leon. Anya? Sige. Aramidam, Chona. Leon, pinaturungan akmatan iti paltog. Aramidam ka titimpantam kanya. Ha, Chona? Ibas kag nagkade, ha? Leon, pangasim. Di mo ipaturong kanyak na itapaltog mo. Ang mga numaiputok mo. Kasya na kuma. Diyak kaya tapilitan ni Mayora Chona. No di na kaya tiagsaw, Simon. Ngamno ita. Nipay laang mo ni kati aramatek. Nasken na makaalaakan kwa na iti impormasyon. Darding, saan ka di nga umdas ti impormasyon anaalayo iti panang radio iti bodega? Ebidensya lang tinaalam mi ijay. Ebidensya at talaga anakaron ti panagsaknap ti droga dito San Bartolome. Ngamawan pa lang tinakalap mi nga impormasyon. May papan iti kinasya asino ti rumbang amadusa. Darding, Ngam kas iti nakonakon. Saan kami ngagsardeng? Ininuten ama ibasbaskag. No asino dagiti posible nga agar aramid iti madi dito San Bartolome. Nasken nga rod ama iring pasmi tinarugyan min. kumustamat nagiti padam a pulis? Uy, at dapay lang pa nagduadwag. Diyak amuno asino kadakwada ti rumbang apagtalkak. Ngamsa na bale. Patsak nga iti udi na. Maamwak tumatlaeng no asino kadakwada tinapudno iti serbisyo da. Anyat madamag, Pogi. Adda ka din nakalap mo adamag. No talaga ni Mr. Wong takin ko iti bodega anaraot. Awan pa ay amo. Narigat agkalap iti damag ita. Ngayon patsak ngawanan ti sabali nga agtagikwa iti dayja bodega. No sana dayja ngayon chik. Nya ngay ita. Nagbalatig matlaing kinkwana ti aramid na. Isumutlaing ti malugi. Idinto ta siya. Oray pa'y nakumpiskar na kiti droga di kabangi-bangayli. Awan ti makuna alugi. Gaputa dagiti a droga. Kat isumutlaing dagiti inagaw tayo ide ka dagiti tao ni Mr. Wong. Puno da ita, amo. Ngamuray no kasta. Sayang latamat ti matgadan tayo kuma, Bogi. Amo. Ngaman niya nga rod. Nalpasad na jay. Napasama kain. Awanin ti maramitan tayo. Basta ti kayat ko ita. Agan na tayo. Diyak kayat nga dapay romswa sa balya parikot. Kasanon,
Madaman na naramidan ni Mr. Wong, amo. Day talaeng tirumbang nga atanan tayo. Bugi. Boss, te kontak yo iti kabangi-bangili. Iso to yung mawag dito yung cellphone niyo. Oh, tasok patak. Hello, Panyelo. Tabagak man kan ka, Panyelo. Naawat mo ka din deposit o bank account mo. Matlakayam. Naawat mo matlakayam. Nga mapay akas labot-bot nga nakpalangit ha. Kaya bagbaga masak nagtao na rin impormasyon nga dadloga di tabal waltem. Lumbang la kumagyaman kapay kanyak, Panyelo. Tagapuin-inted ko kan ka impormasyon. Posible maplumot ka. Agaman niya dahito alalamidam ita kanyak ha. Kaya't nak-blackmailan. Ha? Lukas tangalod. Dahito yan maudi awag mo kanyak. Saktulatan mang kontakan ka. Boss, saan sa matarumbang nga pagtalkan dahi dyan Panyero yo? Salay nga nagbitot. Tano talay tulanak. Talakay papatay ko. Saan kayon nga aglibak, mama? Limtagdag iti matayo. Nagkadkadlaw nagsangit kayo. Oh, Monica. Amok asaan yung aklonan kanyak tiyak paiso. Ngampatsak ani papati makagapo. Maapay akas tati lang ayo ita. Mabalin ka di iha. Santa ko man apagsaritaan ti may papan iti daytoy. Talaga ka ti nga isakit yun ni papa? Ngam saan kayo ang mapabasol? Sapay la kuma. Tas saan adumtang ti punto apasakitan na kayo? Ha? Napadasa kong tinakaraman ka ni papa. Ngam mamati ak ano kas di ang makapungtot ni papa. Kabailan na kayo matlaang adangran. Nakapasyar kamet, Padre Simon. Anya ti maipaikokan ka. Kadawian lang met asarong karak met dagiti agindag dito'y San Bartolome. Don Leon. Nangruna kata kayo. Ay, Padre Simon. Sapay la ko ma. Tasaan ka agumura, Don Leon. Ang medyo nabayagan dahil na udi asim marungkar ka di simbaan. Pasensya kan, Padre. Ngam, agan anadak lang amin. Panagkunag, kat awan mo tida ka sa mapasamakan ka. Nada ka di simbahan. Saan ka di? Pagtangan ti Diyos dayjay, Don Leon. Anyo ko matida ka sa mapasamakan ka. Nada ka iti pagtangan ti Diyos. Awan, saan ka di? Dispensarem, Padre Simon. Tadapay nas kanya si Kaswe. Mabitlaeng tinakayaban ni Jonah. Tada kayo laeng ang tagsarita. Nakapastar kayo, Mr. Wong. Anya ti may paay ko kada kayo? Hepe Salvatore. Tadamag ko may papan itilisol tayo sayang katyolaid. Namuak mahatap sa bula beli na otyo. Itiday dyan lokal. Maatap asa bulab dayjay, Mr. Wong. Angam apay ka di? Naipalagi pa lang aming kanyak na pasama kaya kabangibang ili. Hamangan mo't no adamat koleksyon dayta iti napasamak. Anya ti kahit mo asawan, Mr. Wong. Naipatama ganda pa kay naikan Don Leon na pasamak kabangibang ili. Kato bilang konektado dayjay na otyo boneka. Hamangan no adamat lang pa kay naikan Don Leon. Saan kami ang mabalin nga agipapanlatan, Mr. Wong? Kasapulan mi tinatibkar nga ebidensya. Sakbay nga aginagan kami. Isu aladingitak, awan ti makunat, may papan itidayta asal saludsudan. Napaliiw mo mat siguro no anya ti jar itanilyon, Padre Simon. Wen, Mayora. Mawat akong tikayat mo asawan. Padre. Agam kasi tinakunakon. Sikat isilaw ti pagtangan. Sana rumbang nga da kanunungam kadagiti agama.
Mabitlaang, Padre. Inaklag pa isagana iti merienda ka ni Ising. Saanan, Mayora? Sanak mitlang agbayag. Patuloy akon. Padre. Nakasaritak matay ni Don Leon. Iso talaga ti ginagarak diti mansyon nyo. Agyaman nakiti orasyo, Padre. Agyaman nakiti panang sarong karyo ka ni Leon. Patsyak adakkel ti maitulong na dayta. Tapno makaamiris ti asawa. Kunak nga rod no agbayag dito ni Padre Simon, ma'am. Ngam saan matgayam. Ising. Ngam anya nga tati nagsarita ang dakin ni Sir Leon. Anya nga tati ginagara nakin ni Sir. Jakmot amo, Ising. Ngam no anyaman ti nagsaritaan da. Amo kadakkel abanag para iti pamilyami. Ti panang sarungkar ni Padre Simon kanilyon. Ma'am Jonah. Barang no babaan iti inaramid ni Padre kat makaamiris ni Leon. Barang no makapagpanunot kat maminpinsan nga idyan antikas jay nga ugali nga ipakpakita na ita. Ha? Apay, ma'am. Anya ti kayat mo asawang. Nakabutbutang ita ni Leon, Ising. Siya ka mismo. Maamakak kuana. Anya? Day tati agpaiso. Iso na saysaya at pay kuma. Numasansan asarong kaara ni Padre Simon ni Leon. Tabarang no makaamiris amamin pinsan. Anya ti bang panunutom iti kastay ngay naramid ni Mr. Wong? Kung natidad duman, dagiti kano tao nga daaramid na. Unaan ti posible a panunutin ti sabali a tao, may papan kadakwada. Kasano dita, Narding? Sakbay a panunutin ti sabali a tao as ibabasol da, isudan a mismo ti mangibagbaga. Nga mga no anyamanen ti panunutin ti sabali a tao, may papan kadakwada. Kasta kano dagiti adda nalimod nga aramid na. Sabagay. Ada kinapudno da ita, Narding. Adda dagiti namamok akas ti ugali dadat tao. Ket no maibasar iti dayta apamati ti amin. Kaslakal kaluban ni Mr. Wong ti bukod na nga aramid. Anya? Dayta ket opinyon ko laeng, Simon. Kas na kunakon, jak kaya ti agpanunot latan iti dakes kontra iti maysa a tao. Aging gangawan ti natibker nga ebidensya. Awan ti parikot iti kwarta. Basta ti kayat ko. Maawat adagos jay tao nga imbagagken ka dagiti kiddaw ko. Wen! Siguradom laeng amayat ti kopya ama ipatulod mo. Agyamanag. Bye. Pinaaduan ti koneksyon ti kayat ni Mr. Wong. Bueno, ipaay ko nga rod kan kuhana. Di amo na siguro, kat ad-ado ti koneksyon na nga miti siya. Gaputa iso ti adda iti syudad iti. Yung makita na ita, no kasano ti kina-impluensya. Apay, Jonah. Leon. Anya ti masapol mo? Saan mo't siguro adakas ti inaramid ni Padre Simon nga isasarongkar dito'y mansyon? Saan ka di? Mabalin ka di, Jonah. Diyak kaya tapagsaritaan da ita. Ha? Ado tinas ka na panunote. Isungawan ti panawin ko iti da itaapana. Men! Secure the area! Move! Aganad kayo laeng. Amangan numapasubo tayo manin itiranget. Da kayo! Sumurot kayo kanyak. Move! Ijay ti papanan tayo. Darasan nyo! Panakunak, kasayaatan no ni Hepe Salvador ti awagak. Patsik ang mas matulungan nak. Sabali at talaga ti jar ni Papa anasiputak itaya. Amok nga adamanin ti sabali apanggap na. Katno anyaman day ta. Rumbang laang ang malapdak ng rona no dakas.
Awagak ni Hepe. Sapay la kuma. Tasong batan na at dagos. Saan asumungsungbat ni Hepe? Apay nga ta? False alarm. Uray false alarm da ito apag na tayo, kakadwa. Saan arumbang nga maupay tayo? Importante, naramid tayo ti pagrebangan tayo. Sabagay, oh. Ala, agsubli tayon ijayan ti mobil. Pumanaw tayon iti da ito a lugar. Ni, at tagaya miss call ni Monica. Apay nga ta? Anya ko mga tati ibaga na kanya ka. Adaw mo awag kanya ka. Hello? Sino ka? Apay akas tati bagbagam kanyak. Asino ti imawag kini Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.